Gece 10.30. Akşam yemeğini 6'ya çeyrek kala yedim. 6'dan beri de uyuyorum. Güzel bir uyku oldu benim için. Şimdi hazırlanıyorum. Hem vardiyacıyla hem 4. kaptanla biraz sohbet edeceğim. Uyku beni sabah 4'e kadar götürür. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Elimize biraz krem. Kremleniyoruz anasını satayım. Sanki vardiyaya mı çıkıyoruz? Podyuma mı çıkıyoruz? Fişte bir şey bırakmamaya çalışıyorum gemide. Gemide biliyorsunuz ki elektrik jeneratör sistemleriyle yapılıyor. Bazen jeneratörler arası geçiş yapılıyor, yapılması gerekiyor. Voltaj düşüyor, bir anda yükseliyor. Bu da elektronik aletlere zarar verme ihtimali çok yüksek olan bir durum. İşte cihaz bırakmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Perdelerimizi yere takalım. Işığımızı kapatalım. Lumbuzumuzu açalım. İçerisi havalansın. Lumbuz dedikleri şey cam arkadaşlar aslında ama işte bu her boka ayrı isim taktıkları için böyle deniyor. Şöyle bakın. Sonuna kadar açtım şu an. Bırakıyorum. Evet. Bu da demek oluyor ki gemimiz 2-3 derece iskeleye yatık arkadaşlar. Sineklik bu. O yüzden biraz böyle bir şey gözüküyor olabilir. Oldu. Kimsecikler yok bu arada. Şuradan hemen bardağımızı alıp bir Nescafe şekli. Gidiyoruz. Evladım ne yapıyorsunuz orada? Evet abi hoş geldin. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Seni bekliyoruz. Neredesin abi? Aynen biraz erken geldim. Ne yapıyorsunuz? Halatlara baktın mı? Üstü değiştirdin üstü. Dışarı kim gitti? Dışarı kim gitti? Dışarı. Dışarı kim gitti? Sen onu bunu boş ver. Dışarı kim gitti? Ne yapıyorsun? Yaklaşık uzaklaştı. Serhat abimizin parası mı yok? Bir tane daha alsın kendine. Takip ediyor bu arada. Kimbull'la tanışıyor şu anda. Bir de etrafımıza döneyim. Durun bakalım. Bu arada bayağı... Sen bunu nasıl dikleştirdin ya? Ne yapıyorsun? Elim Ayarlarız. şu Sancagon. Midship. Ya öyle gemi dümeni tutmaya benzemiyor değil mi efendim? Şu anda sana sabitledim. Tabii dedim mi? Hayırlı işler. Sancak alavanda var. Aynen. Sizin vardiyanız kaç hocam? 12-5. 12-5. 8-12 vardiyasıymışsınız siz. Aynen. O zaman 12-4 vardiyası da ben oluyorum. Evet. Biraz erken gelmiş durumda. Ne kadar bu? Bu aralar erken geliyor farkında mısın? Ne kadar bu makine? Bayağı Ben bunu aldı 2 sene oldu Çok herhalde. 1 kaliteli sene ya. oldu, 1,5 sene oldu. Sen- Sen birebir. Orijinal Rolex. Birebir. Dur bakayım dur. Akıyıp şey geliyor, ajete geliyor, rezil edeceğim bize. Assalamu alaikum. Aleykümselam. How are you? Thank you. Yeah, of course. Thank you. Of course, I like it. Thank you. Welcome to Algeria. Sempatik. Ne yapıyorsun abi ya? Romalılar, yurttaşlarım, Alger'den tekrar herkese merhaba. Gece saat 12.30. Salı güne geçmiş bulunmaktayız. Ve 12.4 vardiyamız başladı. Şimdi dönüşte size operasyonla alakalı bir şeylerden bahsedeceğim. Şimdi baş tarafa tekrar halatlara bakmaya gideceğim. Önceki vardiyacı arkadaş bakmış. Ama tahliye yapıyoruz. Tahliye yaptığımız için geminin seviyesi karadan yükseliyor. Yükseldiği için de halatlarda ekstra bir gerilim söz konusu oluyor. Biz de bu gerilimi istemiyoruz. Halata çok fazla yük binmesini istemiyoruz.
Bundan dolayı halatı sulandırmak dediğimiz, yani birazcık boş koymak, birazcık bollaştırıyoruz diyeyim. Aynı şekilde yükleme yapılıyor olsaydı geminin yüksekliği karaya göre daha aşağıda olacaktı. Böyle zamanlarda da halatı destekliyoruz, yani gerilimi arttırıyoruz ki usturmaçalardan ayrılmasın geminin bordası diye. Operasyon iskele taraftan yapıldığı için sancak taraftan gelmeyi tercih ediyorum. Şimdi halatları bir kontrol edeceğiz. Yanaşma iskele taraftan olduğu için sancak taraftaki ırgat baş halat görevini görüyor. Tambur dediğimiz kısım sol taraf, stres dediğimiz kısım sağ taraf. Tamburda normalde halatı dolduruyoruz. Manevra esnasında halat babaya takıldıktan sonra sahilde sudan kesmeye yakın ayırıyoruz. Stres tarafını ayırıyoruz. Bu şekilde 3 veya 4, bazen 5 gibi sarım olması bizim için kafi. Eğer ki ayırmazsak, halat desleştiğinde, yani burada olursa, eğer bu tarafta olursa, halat desleştiğinde halat arasına girecek ve mine etmekte, vire etmekte sorun yaşama ihtimalimiz %80, %90. Halat sıkışacak. Bunu açmak için de tekrar ekstra uğraşmamız gerekiyor. Böyle bir şey istemiyoruz. O yüzden stres tarafını ayırıyoruz. 3 veya 4 sarım, bazen 5 sarım dediğim gibi olabilir. Bunda bir problem yoktur. Halat gördüğünüz gibi fır döndü dediğimiz sistemin etrafından dönüyor. Baş taraftaki loçadan karaya doğru veriliyor. Şöyle göstereceğim size. Normalde şu baba değil de şu kırık olan yerde, yani baba olmayan yerde bir baba daha olsa pozisyon olarak daha iyi bizim için, ya da öndeki geminin olduğu babaya versek daha iyi bizim için. Ama önceki yanaşmamızda yine Alcer'de bu tarafa yanaşmıştık. Şu kırmızı geminin olduğu yere yanaşmıştık. İki geminin halatı birbirine karışmıştı. O yüzden öyle bir şey istemediğimiz için, orada da baba olmadığı için buradaki babaya verdik. Biraz yakın oldu. Normalde biraz daha açık olması lazım. Yani geminin baş tarafını karaya doğru çeken stresi yaratması lazım. Gördüğünüz gibi 2 tane buradan, bu açıdan giden halat var. Altlı üstlü. Bu ikisi de baş halat olarak geçiyor. Stresi genelde elleçleyerek ya da ayağınızla ölçebilirsiniz. Bir tık sulandırmam gerekiyor. Şu an halat titriyor gördüğünüz gibi. Bunu da bir tık sulandıracağım. Önce bu halatı sulandıracağım. Çünkü bu zaten ırgatın üzerinde. Bunu sulandırırken beni çekmemesi için bu bana yardımcı olacak. Sulandırma işlemimizi şöyle yapıyoruz. Normalde eğer desleyecek olsaydık halatı, şu inceyle halatı bağlıyorduk. Bir kasa atıyorduk oraya. Halatı tamamen babadan boşaltıp fır döndüğünü etrafından döndürüp buradaki fenerlik dediğimiz, bunun adı fenerlik, buraya almam gerek. Halatı desledikten sonra oradaki el incesiyle tekrar bir kasa atıp halatın kaçmasını engellemek için buradan fenerliği boşaltıp halatı tekrar babaya almam gerekiyor. Ama biz şu an sulandırma işlemi yapacağımız için biraz daha kolay işimiz. Başlıyorum. Hava serin. İstanbul'a göre biraz daha serin şu an. O yüzden ferah çalışabiliyorum. Şu an çatırdıyor zaten. Duyuyorsunuzdur belki. Şu an birazcık daha riskli. Yani çok kaçırmamam lazım. Az bir şey sulandıracağım. Biraz daha. Evet. Benim için yeterli. Halatı tekrar alırken, normalde babaya alırken ilk sarım, şöyle göstereyim. İlk sarım şu mapanın hemen üzerinde, yani tırnağın hemen altında olması gerekiyor. Daha sonrakisini üzerine atıyorsunuz. Yuvarlak yapıyorsunuz 2 sıra. Daha sonra 8 çizerek devam ediyorsunuz. Aynen şurada görüldüğü gibi bakın. İlk gelen sıra mapayla tırnağın altında. Diğeri üstünde 0. Ve sonra 8 atıyoruz. Normalde bu işlemleri 2 kişi yapar.
vardiyadaysanız bunları yapabiliyor olmanız lazım. Tek başınıza da. Halatı babanın etrafına atarken hafif halatı çeviriyorum. Kendi eksenin etrafında da çeviriyorum ki halat gam yapmasın. Her turda halatı birazcık gerdiriyorum. Yerine birazcık daha rahat otursun diye. Ya da yükleme esnasında gemi sallandığında gerilimden dolayı daha fazla boşlamasın diye her sırada sıkıştırıyorum. Tabii bu birkaç santim yine kaçıracaktır kendisi ama onun dışında daha fazla kaçırmayacaktır. Nefes nefese kaldım şu an. Gam dediğimiz olay da budur arkadaşlar. Kaç sıra oldu? 2, 4, 6, 7 sıra oldu. 2, 4, 6 sıra oldu. Bizim için yeterli. Fazla bile. Normalde 4, 5 yeterli. Şimdi bu halata bakalım. Bu halat sulu gidiyor zaten gördüğünüz gibi. Babadaki halat tamam. Onu sulandırdık. Şimdi ırgattaki halatı da birazcık sulandıracağız. O biraz daha rahat. Hemen start'a veriyoruz. Buradan bakıyorum. Irgat takılı değil. Şu an taktım. Kastanyoluyu açıyorum. Frenini. El freni görevi görüyor. Açıyorum. Ve kaçıracağım şimdi. İleri doğru mine edeceğim. Kaçırma işlemini yaparken ya da vira yaparken tam genelde merkez loçanın üzerindeki tırnaktan öndeki geminin herhangi bir yerini kerteriz alıyorum ben. Bu süre zarfında gemiyi bindiriyorsam eğer, yani halata bindiriyorsam geminin böyle yaklaştığını, karaya doğru daha çok yaklaştığını fark edebiliyorum, hissedebiliyorum. Aynı şekilde mine ederken de geminin birazcık daha böyle rahatladığını hissedebiliyorum. Gemi şu an çok az, belki 1, belki 2, belki 3 derece sancağa yatık. Bu da demek oluyor ki geminin balansı bu şekilde. Yani sağ tarafa daha basık. İskele taraftaki olan halatlarımıza des binme olasılığı daha yüksek demek oluyor. Bunu da gözeterek sulandırmayı yapıyorum. Şimdi tahliyeyi sancak taraftan yapmaya başladığında geminin sancak tarafı da yükselecek. İskele tarafla hemen hemen hizalı olacak. Yani tahliyeyi iskeleden sancağa doğru yaptığı için iskele taraf daha çabuk yükseliyor. Sancak tarafa doğru yatmasının sebebi aslında bu. Yoksa geminin balansıyla alakalı bir problem şu an söz konusu değil. Balansımız gayet iyi. Şu an tahliyenin sebebinden dolayı 1-2 derecelik sancağa yatmamız söz konusu. Bu da yine sancak taraftan tahliye etmeye devam ettiğinde, başladığında geminin düzeleceği anlamına geliyor. O yüzden daha fazla kaçırmıyorum. Şimdi kastanyoluyu tekrar sıkıyorum. Şu an sesini duydum. Yeterli. Şimdi bir tık vira ediyormuş gibi yapacağım. Şu an ırgatı ayırmam için bu bana gerekli mesafeyi verecek. Şu an ayırdım. Şu an her şey, bütün yük kastanyolda ama birazcık daha boşladı bu. Tekrar sıkacağım. Şu an orada bir hizası var. Daha önce sıkıldığı kadar. Oraya kadar sıktım şu an. Bitti. Bu kadar. Spring halatımız. Bununla bir işimiz yok şu an. Yine kontrol edeceğim ama. Spring halat da gemilerde ilk önce spring halatı veriliyor. İskele taraftan yanaştık. Operasyon esnasında el incemizi attık sahile. El incesini de göstereceğim şimdi. Palamar sahildeki görevli el incesinin ucuna bağladığım spring halatın kasasını çekerek sahildeki babaya takıyor. İskeleden yanaştığım için spring halat bu. Tambur ve stres kısmını anlatmıştım zaten. Buradan kısa gözükür. Geminin pozisyonu itibariyle arkasına doğru seyreder. Bu da gemiyi burada destekledikçe geminin ileri gitmesini değil, geriye doğru gitmesini sağlar. Kıç taraftaki spring de geminin baş tarafı pozisyona doğru verildiği için o da vira edildikçe, yani deslendikçe geminin kıçtan başa doğru gitmesini sağlıyor. Bu sayede gemiyi ortaya doğru stresli bir şekilde sıkıştırıyor. Spring halatları geminin ileri ve geri gitmesini engeller. Bakın el incesi bu arkadaşlar. Ucunda şöyle bir ağırlık kullanıyoruz. Bunu bu şekilde elimizde halatı biriktiriyoruz.
Şu an size göstermek için fazla biriktirmiyorum. Bu şekilde tutuyoruz. Herkesin atım şekli farklıdır. Bunu boş koyuyoruz aşağıya doğru birazcık. Sahile doğru yaklaştığımızda bunu fırlatıyoruz. Palamar bunu yakalıyor. Spring halatının başındaki kasa kısmının ucunda bulunan yine bir el incesi, aynen demin yerdeki gösterdiğim sarı halat kadar, yani şuradaki halat kadar bir el incesi var. O el incesine, kasanın ucundaki el incesini bağlıyoruz. Ve palamar çekiyor. Dediğim gibi babalara takıyor. Ondan sonra vir alıyoruz. Bunu da bir tık kaçırmam gerekiyor aslında. Çünkü gemi biraz yüksek. Ama buna biraz sonra bakacağım. Şu an emergency değil. Şu yerde gördüğünüz uzun demir aslında kısa bar bizim için. Yaklaşık 2 metreden biraz fazla, 2,5 metreye yakın bir boyu var. Bunlar lashing demiri oluyor arkadaşlar. Bunlar da liftin dediğimiz ekipmanlar oluyor. Lashing demirinin ucundaki o çıkıntıyı konteynerin üzerine takıyoruz. Daha sonra aşağıya doğru sarkan kısmını liftinin buradaki mapaya takılı olduğunu düşünün. Bunu böyle yerine takıp sonra bunu çevirerek sıkıyoruz. Bu şekilde çapraz bir bağlantı atıyoruz. Tabii tek katlı olan konteynerlerde böyle bir şey yapmıyoruz. 1 kat ve 2 katın üzerindeki konteynerlerde bu işlemler yapılıyor. Tek katlı olanlarda zaten tabanlarında twist lock mevcut. Manuel. Bunlar elle kapanıp açılıyor. Bütün ambar kapaklarının üzerinde bunlar mevcut. Yanaştığımızda da tahliye olacak olan beylerin üzerindeki lashingleri söküyoruz. Şimdi buradan hemen springlerimize bakalım. Spring halatımız burada. Bakıyorum. Gayet iyi. Sarıların ismi farelik. Yani gemiden herhangi bir börtü böcek ya da fare geçemesin diye taktığımız bir sistem. Bu kural arkadaşlar. Bütün gemilerde olması gerekiyor. Buradaki birazcık havada kalmış. Bunu biraz sulandıracağım şimdi. Evet, Alcer'den bahsetmiştim önceki videomda. Çok yavaş çalışıyor. Müthiş yavaş çalışıyorlar diye. En sevdiğimiz liman diye bahsetmiştim kendisinden. Gördüğünüz gibi Genter, ben baş tarafa gideli 15 dakika olmuştur. 15 dakikadır tırın gelmesini bekliyor. En basit olan gecikmesi mesela bu. Araç yetişmiyor. Biz herhalde bir 2-3 gün buradayız diye tahmin ediyorum. Operasyon bugün saat 7.30'da başlamıştı. Devam ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Tahliye olan sadece bir beyin üzeri yok gibi. Bakıyorum hatta, şöyle bakalım. Evet, burayı bitirmemiş. Hemen açık olan ambarın içine doğru bakalım. Hem de operasyon esnasında neler yaptığımızda da size birazcık şahit olmuş olun. 19, 20, 21 olarak gözüküyor. Biz 20 deriz. 19, 21 deriz. 19 deriz, 21 deriz. Bunların da bir sebepleri var. Bunları da zamanı gelince anlatacağım. Normalde bu kadar çıkmama gerek yok ama size göstermek istiyorum. Ambarımızın içi. Şu an içeride 20'lik var. 2, 4, 6, 7 tane 20'lik görüyorum şu an orada. Bunları tek tek alacak. Herhalde 1 saat, 3 saat sürer bunları bitirmesi. Ambarımız içindeki sargaytlar. Köşelerdeki demirlere yaslanarak indiriliyor, sabitleniyor. Aşağılarda da mapalar var zaten, üzerlerine oturtuluyor. Yükün kaymamasına sağlıyor. Aşağıda görebiliyor musunuz bilmiyorum. O gri kapakların hepsi balans tanklarının kapakları. Geminin balansı için kullandığımız. Şöyle de manzarayı çekeyim size. Bakın o gemide mesela sargaytlar daha yukarıda. Lashing operasyonu daha az diye tahmin ediyorum o gemide. Uzun lashing barlarımız da bunlar. Görmüşken onu da göstereyim size. Şimdi aşağı inelim dikkatli bir şekilde. Buradan da gösterebilirdim normalde ama dar burası. Girmek istemedim oraya. Ben normalde bu pilot çarmıha dediğimiz sistem var burada. Pilot olurken bu ışığı yakıyoruz. Denizin ortasındayken, yani açıktayken. Ben vardiyadayken de açma tarafındayım çünkü bu sayede geminin açma durumunu görebiliyorum lumbar ağzından, geriden ya da baş taraftan. Açık kalması benim için daha iyi. Evet, tırımız da gelmiş.
Şimdi bunu atacak. Sonra bir tane daha atacak üstüne. Onu da görelim. Operasyonu o taraftan yapacağı için bu tarafa geçiyorum. Altında olmamamız gerekiyor. Ne olur ne olmaz. Twistok düşebilir. Tel kopabilir, konteyner düşebilir. Allah korusun. Biz geldiğimizde şu öndeki Metcon siyah vardı burada. Onu da yüklemesi herhalde bitti gibi. Tek posta yine çalışıyor oraya da. Üzerinde gördüğünüz, geminin üzerinde gördüğünüz kendi crane arkadaşlar. Normalde crane olmayan, gantry olmayan limanlara gidebildiğinde kendi tahliyesini yüklemesini yapabilmesi için aslında var onlar. Ama genelde çok kullanılmıyor. Yani ben görmedim hiç. Crane'li gemide ben de çalıştım ama ben görmedim hiç. Şimdi Baba Yaro buradan bir konteyner alacak. Şu an 20'lik konteyner pozisyonunda, kısa. Ama 40'lık konteyner alacağı zaman da dışarı doğru açılıyor. Ha gayret. İşte mobil crane'lerin sıkıntısı bu. Bir de limanda serdümen de göndermiyorlar. Burada normalde ona yönlendirecek birisinin olması lazım telsizle. O da yok. Adam ezbere almaya çalışıyor bunları. Kimisini görüyor, kimisini görmüyor. Yani şu aşağıdakileri zaten asla göremez. Yukarıdakileri de göremez. Sargaytı kerteriz alıp içerisine yerleştirip bir şekilde tutturmaya çalışıyor. Bu da o ambarın üst kapağı arkadaşlar. Üzerinde gördüğünüz gibi küçük küçük kutular var. Bu kutulara denk gelecek şekilde yerleştiriliyor. Genelde zaten twistokları görüyorsunuz. Demin elimle açıp kapattığım zemindeki twistoklar. İlk oturduktan sonra bu twistoklar kapanıyor. Eğer konteyner bunlar gibi 20'likse başa ve ortaya da konması gerekiyor. Yine onun sonrasında bir tane daha var ve kıçında yine var. Eğer 20'likse bunlar gibi ise çapları konteynerların ikişer tane konulması gerekiyor. Arkalı ve önlü. Şu kırmızı olan, yuvarlak içerisindeki olan foundation boşlukları da ambar kapağını kaldırabilmesi için, sahile alabilmesi için ya da tekrar gemiye taşıyabilmesi için kullandıkları foundation boşlukları. Ne oldu? Niye kıştan döndün? Ara mı vereceksiniz? Ne oldu ya? Böyle kaldırıyor şu an Spider'ı. Büyük ihtimalle araya girecekler. Çok çalıştı koyayım. Neyse biz kış tarafa doğru gidelim. Şu an gemimizin pozisyonu iyi. Tekrar bakıyorum. Şöyle. Usturmaçaların hepsine değiyor şu an geminin bordası. Benim için önemli olan bu. Şu an böyle çok anlayamıyoruz ama geminin baş tarafı hafif yukarı doğru arkadaşlar. Kıç taraf daha aşağıda, baş taraf daha yukarıda. Bu da işte dediğim gibi tahliyeden kaynaklı geminin üzerinde operasyon dönüyor. Allah Allah, hareket çekiyoruz. Nereye gidiyor acaba? Bu uzun sürer. Pozisyon değiştirecek. Pozisyon değiştirmeyi de bu şekilde yapıyor. Önce ayaklarını kaldırıp sabitleyip daha sonra araba gibi, araç gibi hareket ediyor. Sevgili Romalılar, yurttaşlarım, dostlarım. Bir pazar günümüzün daha içine edilmiş haliyle 3 gündür demirdeydik. Akşam saatlerine doğru yanaşma ihtimalimizin olduğu söylendi. Akşam 7 gibi demir aldık ve 2-2,5 saat sonra da yanaştık. Peki soruyorum. Be a*****'umun limanı. Bizi niye pazar kaldırdın getirdin buraya? Sabah alsaydın ya. Saat 4'e geliyor. Sabaha karşı 4. Yarın 12.4 vardiyasında görüşmek üzere. Güverte'de video çekeceğim büyük ihtimalle. Ve şimdilik yorgun bir Alcer'den size iyi akşamlar diliyorum efendim. Saygılar. Selamlar.